Minista mũveani wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Consolata Mũtĩsya nĩwakũlya amwe ma ateti ala mekwoneka maendee kũkĩlya siasa walany'onĩ wa kũtetheesya amũika ma Machakos, wa Machakos Youth Empowerment Program. Consolata easya kana walany'o ũũ nĩũendee na kũtetheesya amũika kuma mĩsyĩnĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini na maũtũĩka ala matonya kũmatetheesya kũkwata mawĩa mamina kũsoma. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemũtheke Vocational Training Centre, vala amũika mbee wa 200 maendee na ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Minista mũveani wa kĩsomo vamwe na maovisa angĩ nĩmatambũka kũthũima ũndũ walany'o wa kĩsomo ũendee na ũtwaĩwa, na mũno mũno kwa amanyĩw'a ala me ungu wa walany'o ũla ũnambiwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wa kũtetheesya amũika na mosetwe kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno. Syana isu nĩsiendee na ũtetheka mũno kumana na masomo ala tũendee na ũmasomethya, na mauma vaa twĩ na hakikisho kana vaya nza makathi makwate mawĩa kana meyĩandĩke, nũndũ nĩ kosi sya technical ila oyu syĩ na market mũno vaya nza. Vaa minista wa kĩsomo Mwandu Consolata Mũtĩsya nĩwamakũlya ateti ala mekwoneka maendee na ũlikya ũteti walany'onĩ ũũ wa kĩsomo mevetangane na ndeto isu, ndaweta kana kũlikya siasa nthĩnĩ wa walany'o ũsu nĩ wonany'o wa kĩvũthya kwa amanyĩw'a ala maendee na ũkwata masomo asu, ũndũ ũmwe na ala syana syoo iminĩte kũlika walany'onĩ ũũ na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Nokũlya anasiasa ala meũneena syĩndũ matesĩ ĩũlũ wa program ĩno, kwĩta mwana wene militia nĩ makosa. Syana ii nĩ sya asyai ma Masakũ, na syana ii asyai moo me mĩsyĩ nĩmesĩ kana syana syoo syĩ training, na me na mũyo vyũ nũndũ wa syana syoo nĩsyoosiwe na syambĩĩa training, mateesĩ ũndũ makekana namo. Kwoou anasiasa, unyai siasa kĩsomonĩ, vaa ti va vandũ va siasa. Kĩĩ nĩ future ya syana ii sitũ sya Masakũ. Na wookĩla ũneene, neena kĩndũ wĩna fact kana kĩndũ wĩsĩ. Syana ii nĩsyumĩte mĩsyĩ tofauti, nĩsyumĩte ward sitũ syonthe syĩ 40 sya Masakũ. Syana ii iyaumw'a from nowhere, nĩ syana sitũ. Na nĩ syana sitũ, na syĩ na mũyo mũno nũndũ nĩsiendee na training. Na tũivika mwei wa kana matukũ 7 nĩmekwambĩa mĩtiani yoo ya NITA. Na mamina kũvĩta, maketha na graduation, nĩ kana from there mũndũ ai akeyendeesya maisha make. Nũndũ gavana ena ĩvango ya ũmanenga startup kit, kana kĩndũ kya kwambĩĩa maisha, ũla ũkwenda ũthi kũandĩkwa, kana ũla ũkwenda ũthi kwĩyĩandĩka. Namo aa namo mamanyĩw'a ala yu maendee na ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Tulikuja hapa kupata skills, ambapo tulianza na discipline, mahali tulipewa discipline na tukaletwa courses. Mahali nilikuja bila any skill, na by the end of the day, saa hii nimekuwa a good hairdresser, naweza suka mtu. Tũma vaa maũndũ, course ila tũsoma syĩ na kĩvathũkany'o, nũndũ ve andũ mekwĩka beauty, angĩ mekwĩka hairdressing, nĩmekwĩthĩa mailika nthĩnĩ wa isio na kũendeesya kĩndũ kyoo na kũkĩsukuma mũno. Kwoou mekwĩthĩa mo mwene maiyũngamĩa na kwĩsapoti nthĩnĩ wa maũndũnĩ moo ala yu tũsomethetw'e nĩ. Tũnaendie na twavundĩw'a ĩtha twĩ na discipline, twavundĩw'a ĩkala nesa na andũ ala angĩ, na yu vaa twĩkaa, twĩsoma syĩndũ kadhaa na ĩtũtũnga mũvea mũno. Mawalany'o aa maendee na ũtwaĩw'a imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi syĩ kĩvathũkany'o, vala amũika mbee wa 1000 maendee na ũkwata masomo mevu ma maũndũ ma wanake, ũseũvya wa syĩndũ sya sitima, maũndũ ma mbathi, ũui, katĩ wa maũtũĩka angĩ ala meũtetheesya amũika kũkwata mawĩa ĩvindanĩ yĩĩ. Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemũtheke Vocational Training Centre, kaũntĩnĩ ya Masakũ.